Oddio, perquisisci? Si fa già perquisire il signore Dalla testa! Allora ragazzi, benvenuti con la prima parte di Fleshing Lights Cos'è Fleshing Lights? È praticamente un GTA dove ricopriamo un ruolo Del tipo, c'è il poliziotto, c'è l'infermire dell'ambulanza E c'è il pompiere Io ovviamente scelgo Roma Io ovviamente sceglierò il poliziotto Voglio provare il poliziotto, qui ovviamente proveremo anche gli altri Sono deciso se giocare in giocatore singolo o online Perché appunto c'è anche online Però mi sa che giocheremo online Dai, facciamoci una partita, vediamo un po' come Come sempre ragazzi, se vi piace sta serie spaccate di like Ci vedremo presto con una seconda parte Comunque credo sia abbastanza divertente Ci ho giocato un secondino, un secondo giusto Per vedere un pochettino come è il titolo Ed è... sembra piuttosto divertente ragazzi Perché tipo, che so, ci chiamano, siamo dei poliziotti Ci chiamano perché qualcuno ha fatto casino Guardate Allora, innanzitutto ci facciamo Prima ci facciamo il personaggio Allora Oddio così, così Così va bene Guarda, face mask Ok Tipo che so, la gente ha fatto incidenti Di andare lì, fare la multa Fare questo, quell'altro si comporta in modo strano Lo puoi perquisire Benissimo Tu buongiorno Registra il sospetto Seleziona veicolo Cambia ruolo Quanto è piccolo Quanto è piccolo Uh, bello Questo voglio Fantastico il sub Olè Vedete Chiamata a commissariato Persona a una pistola Merda, l'ho mancato Comunque arrivano missioni una dietro l'altra in sostanza Armi Prendiamo No, vabbè Vado io Accettiamo Vado io Che son pratico Oddio, ancora troppo Vado io Fermi Signora Ho detto si fermi Eh, micchia Mi sposta l'auto E che è, Hulk È entrato dentro il culo Signora Venghi Signora Le sparo Che cazzo sta facendo Perché c'è una pistola in mano Oh, signore Oddio Azioni Afferra Ecco Signora Si comporti bene Mi ha appena sparato Perfetto Brutta strozza Oddio Perquisisci Si fa già perquisire il signore Dalla testa Oddio Arma Bibita Alcolica Documento Identità A manetta Allora A manetta Ecco Vi ricordo Stronza Eh, ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho sospettata Ecco Sta stronza Corri T'ho detto Ecco Ora Entra qui Merda Vaffanculo Adesso becco quell'altra Aspetta Perché c'è un altro pallino verde Tipo Mi sa che me l'hanno fregata Questo gioco gira da schifo Ho fatto male A tenere la grafica ultra Gira da me Di merda Fanculo Ne ho perso una Non capisco perché Cosa sia tutto sto Sta grafica così No Però Gira un po' di merda Adesso ti porto In centrale Te rifacciamo il tondino E poi ti lasciamo andare Signora C'è la possibilità che Mi sono bloccato Merda Un punto di reputazione Per aver rotto un cazzo di cose Dai su Questa è la stazione dei pompieri Praticamente La stazione di polizia è lì E io dove cazzo sto passando Ok Siamo arrivati Signora Si prepara Dove è il tondino rifatto Vedi Brutta merda Ferra Oh mio dio Spirita Dai vai Vai in cella Corre Oh levati dei coglioni To sta merda Ah merda Non so com'è il sospetto Come si chiama il sospetto Mark dove la consiglio sta stronza Facciamo il testo alcolemico Risultato Chi di documenti Ah Brandy Guerrero Bene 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 Adesso sappiamo chi è Vado pure a scrivere Non me lo fa registrare su Una mamma rua Boh raga Non me lo fa registrare Lo lascio qui a vita Vaffanculo Oh ecco Toh Ce l'ho fatta Fuori dai coglioni Arresti uno Chi è la legge in città Porca Da guarda la macchina E che cazzo Ma sta macchina Rimane così a vita Cioè perché sta Ah ok ho smesso Tipo sopravo così Quindi ok Ok Per me non sono ancora chiamate Che succede Sono i pompieri Necessitare rinforzi Indirizzo Punto verde Via Rispondiamo alla chiamata Andiamo a dare rinforzi No Ma Fanculo Mica tutti i punti Che ho perso Non è GTA Peggio Mica ma dove diavolo Quelle imbecille Ma che cazzo di giro Mi tocca fare Ma arrivo Rimani vivo Agente Dove cazzo Mica che strada di merda Guardate la minimap Il bello è che tipo E l'ho messo a livello I dettagli ultra Mica Questo è il dettaglio ultra Gesù Cristo Il dettaglio ultra Non mi fa arrivare Il gioco assoluto Il frame rate È roba da pazza No Si è incriccata la macchina Raga Ma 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 Non ci saranno più errori del genere Eh Si Così si funziona Così va meglio Vai A me vorrei sapere dove è cazzo finito quell'idiota Aspetta devo andare un po' fuoristrada È un fuoristrada Usiamolo come un fuoristrada Si ma dove cazzo è finito Cioè quell'idiota è in Cambogia Dove cazzo è Dove è che ci sono i rinforzi Oh mio Dio Mica Corre troppo Porto che non si fa pani l'auto Indistruttibile La gente mi dica Sono già armato Che succede? Che succede? Che succede? Ma in tutto ciò Qual è il mio ruolo? Ma devo picchiare? Oddio L'ho tirato un pugno Ma non l'ho preso Scusa La gente necessita di rinforzi Per fare che? Che faccia? La devo spingere La devo spingere te Oddio Volta di scorta Così va bene? Te la devo schizzare? Che devo fa? Ok ragazzi Ho dovuto rifarlo Fa piacere sapere che I miei punti I miei punti di reputazione Siamo rimasti così E anche l'arresto Che ho fatto precedentemente Risse in atto Vado io È un po' Glicciato Sto gioco È un pochettino È qua La ressa No merda Dove sto No mi sto ficando In posti strani No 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 Devo passare dal ponte Fa ancora il punto reputazione Esco qua Ok Allora Qualunque sia la situazione Faremo i professionisti Un po' di taser E via No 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 Sembra un quartiere Malfamato Oddio Quattiere Oddio Dov'è la ressa? Ma ci sono abitanti In questo quartiere? Ma siamo vicino Dei centri nucleari Cazzo Di chi è la ressa? Di Homer? Ma non è che mi devono fare un agguato Non c'è nessuno qui Dove cazzo è la ressa? Ma what the fuck? Ma dov'è la ressa? C'è nessuno Merdo Sbagliato Punto verde Non celeste Che cazzo No vaffanculo Vedi Non so perché sto server Con Mi gira a 60 frame rate Adesso Ma tra l'altro Girava a 30 A meno Non lo so Che cazzo Cambiato Comunque E arrivo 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 E beh Com'è la situazione Tu Putto merda E tu Guarda Altra merda No L'ho mancato Shit Vieni qua Vieni qua Ecco E adesso Che cazzo fai Oddio Aspetta La manetta Aspetta Vieni qua Anzi Aspetta Vieni qua Perché l'altro Mi sa che sta Sta sgammando Diamo che l'altro Sta fuggendo Porca Non pensavo L'effetto Durasse Un secondo Netto Pensavo rimanesse a terra A pisciarsi addosso Guarda Il tuo amico Di merda Vieni qua Oh Ecco Brutta Merda Ma non lo posso Bravo Mani in alto Coglione Anche Anche Proprio D'arresto Pezzo Di merda Azioni Vediamo Perquisisci Cosa aveva sto sgorbio Eh Ah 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 Delle belle cosine Eh Test alcolemico Mi sa che gli facciamo Test alcolemico Sei sobrio Ah sei solo un coglione A manetta Brutto Stronzo Non ho già manettato Oh Vieni Questa c'è un bellissimo posto In centrale Brutto Stronzo Ficcati dentro Brutto idiota L'altro Dov'è Tu che stai facendo Guardando gli asparagi Brutto idiota Wtf Oh Ah oddio Mi sa vava glitchato Perquisisci Fatti vedere Tu Ah Ah Anche lui Eh Brutta merda Chiedi documenti Guarda Sto stranzo Azioni Trasporto Trasporto Ah Posso fare clicca Anche il trasporto E arriva subito Non credo sia un altro giocatore Eh però Trasporto prigionieri Mi sa che lo sbologgio così allora Fero Tieni anche qua Oh mio dio Dov'è il mio Oddio Che succede Oddio Mia il braccio È tutto incriccato Ma scusa Ma dove è l'altro mio prigioniero Manca uno L'appello Tipo Scusa Ancora qua No Non c'è più Ma dove cazzo è Questo Ma Ma Che No È il mio Suf Ma non so se li ha presi entrambi Per quello Ma non c'è più nessun pallino Quindi Sì sì Rinforzi Di nuovo Rispondiamo alla chiamata Oh merda Ma È lui È quello che è arrestato Ma cosa Albert È me che si assomigliano a tutti Terzo alcolemico Nada Allora Io restituisco Vabbè Vaffanculo Ma vediamo se stavolta Questa missione si glisce di nuovo O Fidalisce con me l'olio Allora Com'è la situazione Qui Dove cazzo Questo andare Dove vuoi andare Ecco Fallo di nuovo Oddio Ecco bravo Cretina Perquisisce Cosa hai addosso Droga Ah Bene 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 Facciamo vedere il test Oh mica Nessuna che Che ha bevuto Tutti hanno una bibita Alcolica Ma nessuna Oh vabbè Ah manetta Brutta Merda Ti portano Ti sparo in test Eh Chiedi documenti Ah Paula Hogan Bene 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 Via Sta stronza La facciamo Portare via Ma anche questa minchiona O questa Se ne occupa lui forse No se ne occupa lui Ecco perché prima Tipo non mi faccia vedere Questa deficiente Oh Cioè Adesso è tutto più chiaro Soprima che arrivi Questa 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 Si è rinfrescata Tieni un po' la vulva Ma Si è glitchato di nuovo Non arriva Il Il trasporto prigionieri Dove cazzo è il trasporto prigionieri Dove cazzo è il trasporto prigionieri Ma Gioca un glitchy vivente Ma c'è anche la signora No Beh lì non c'è che cazzo Si ma si glitcha Che cazzo dovrei fare Ah Ah Non muore Ah Adesso si Oh Fatto Adesso cosa posso fare Ah interagisci Adesso posso Chiedere il trasporto Oddio Oh Vedi Micchia Mi dispiace T'ho salvato Praticamente Dai Vaffanculo Dopo che L'ho piattata Una palotola Guarda Guarda Lino Vabbè Sto male Dai Che sta morendo Documento Identità Oddio Automobilista aggressivo Mio Rispondo io alla chiamata Gli faccio un buco del culo Tanto Sperò Sperò Non usare i nostri Inchiodati Veicolo in fuga Ma dove sta passando Ho un'idea I have an idea L'idea di mettere i nostri Inchiodati Ok Forse Forse non riesco a beccare Si No Ho cambiato strada Porca Traia Rapina mano armata Dammio Ormai l'ho perso Quell'idioto Vaffanculo Credo che abbiamo La stessa missione Io e un altro Mi sa Stiamo dirigendo Forse la stessa zona Bicchi è un posto Isolatissimo È qui Guarda poco Dammi È mia Sì sì Guarda Mi sto uccidendo Ah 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 Eh certo Adesso Guarda Sto seguendo Bravo Prendile Ma che cazzo Stai scherzando Ma io ti accoppo Cazzo Eh che cazzo Ma Steso Altri Questo è Il negozio di Apu Oh no Cercami il corpo Ah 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 Ma questo è il mio lavoro Brutto Timolan di merda Mi chiedo anche io Il trasporto Cerca nel corpo Aspetta devo fare Cerca nel corpo Non vogliamo mica Che vada via Con le armi Ok Ok Sono arrivati Bene Mi dai un passaggio In centrale Guarda che bravo Così si chiude Lo sportello Ma la lascia a me Me la lasciate a me Ah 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 Guarda che belle cose Che è No pigliate Il cazzo Vuoi da me Metti le macchina Brutta merda Ve la lasciata a me Ma che due Coglioni Vabbè Chiamo La faccio portare via Trasporto prigionieri In arrivo Quando Ah beh Stavolta arriva Guarda There are any problems Or bugs No no Tranquillo Tutto regolare Tutto fatto bene Tutto Perfetto Guarda Cristallino Ma ne ha lasciato uno Perciò una pistola A puntenizio verde Dov'è Troppo lontano Ok ho capito Che forse Gli arresti Li devo fare Io Li devo portare Fisicamente Alla centrale Per farmi Il segnale Che cagli Ok Ho parcheggiato Qui Perché posso Permettermi Stop Che vuole Oddio Che sta succedendo Perché Get out Ma cosa vuole Sto strozzo Non mi sparare Shif Shoplifting Vado Cazzo vuole Stozzo Ah è la mia chiamata Non mi rompere il cazzo No È la mia chiamata Coglioni Che dimmi te Se devo anche litigare Per fare le missioni È la mia chiamata Fa il culo Ho perso i punti Reputazione Guardalo Guardalo Abbiamo sbagliato La strada Entrambi Coglioni Sai perché Perché sono sopprati Noi Dove cazzo è Ma mi sa che c'è No C'è andato Qualcun altro Aspetta Un momento di identità Bene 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 Facciamo il test No Lo passano sempre tutti Con la load Questo Sì Non devo fare un corno Me l'hanno fregata Questa missione È stupendo Sto gioco 10 su 10 Dove cacchio L'ha messo Se sembra Non ci credo E ma cacchio è Oh merda Eh signori Dio quanto è lontano Merda Devo fare anche il rifornimento Rega Se il benzina Al 30% Sta Scendendo di brutto Sto maledetto Su Consumo Tu che cazzo Ci fai Eh qui Volevi vedere il mare Tu bello Sto incoglioni Da questa Pazione Perquisisci Cosa c'hai addosso Eh Drocca Documento di identità Ok Richieste Asporto pedone Comandi Ficcati in macchina Ma mi prendi per il culo Ho detto Segui Ah Afferra Vieni Non ti manca Ammanettato Che vuoi Ok Spero non faccia L'insano gesto E si butti Dall'auto in corsa Perché non l'ho ammanettato Il problema è Ma ci arriveremo Non so se ci arriveremo Alla centrale in tempo Oh Oh Ah mio dio Aspetta Ma c'è un punto verde qua No Perché Che succede qui Che succede qui Scusami un attimo Tu rimane lì Ma che succede Che cazzo Cosa succede Cercare il corpo Dove ho metto l'identità Paraccio Che so che cazzo è successo Quello è sempre in mezzo Ti puoi levare dai coglioni Oh Vedi Siamo a casa Scendi Stai impuzzolando tutta l'auto Afferra Oddio Corri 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 Oddio Non è proprio un suo spettacolo Che ci penso E vabbè è andata così Dai E vaffanculo Dove avete cartelli di merda Un punto verde e giallo Qui però Oh merda Guarda Bob Hunt No Ma aspetta Questo Bob Hunt Non l'avevo visto da questa parte Se non ricordo male È puttana Ma che cazzo è quel pallino che c'è Scusa Che diavolo è sta roba Non so cosa sia Ho paura È lui il Bob Hunt Non è lui Bob Che cazzo è sto pallino Ma minchia Ma forse sto usando un pseudonimo Ma no Lo faccio portare via Nel dubbio Ma che cazzo è sbucata fuori E' tutto glitchato sto gioco Ma da dove è sbucata fuori sta missione Cioè non l'ho accettata Io ne avevo accettato un'altra Vabbè Ma vai in prigione Così Tanto per Oddio Sì volevi svignarti davvero Ma Io sono Io rimango alibito No perché qua non mi segna nessuno Vedi il punto verde qua eh Bene signori Io spezzo qua l'explace Però vi sia piaciuto Noi nella prossima parte faremo Oddio In realtà posso farlo anche adesso Aspetta Mi sa che cambiamo ruolo Facciamo Oh mio dio Il medico Oddio Bo facciamo il medico Ehm Bello così Mocchioli da sole Mascherino ovviamente Cioè vabbè Bene Siamo pronti ad operare Che cazzo vuoi coglione Non so perché mi si Che lo stia sparando a questa palla bianca Non lo so Calmo Ma io come cazzo faccio scusa Dov'è Ah il mio veicolo Ok accettiamo Rispondo Escape it Uno in fuga Oh merda Dove devolo è scusa Ma non lo vedo neanche Scusa Dove devono è il pallino verde Cioè sono io acceccato O non c'è proprio Ah adesso lo vedo Un po' più lontano Eh adesso è sparito Merda Non ho controllato Che cosa abbiamo Tipo iniezioni di morfina O qualcosa del genere Abbiamo anche noi il taser E qua E qua E qua E qui Voglio fare l'insano gesto E buttarsi il mare aperto Dov'è il paziente Eccolo Brutto idiota Jimmy Quante volte ti ho detto Che non devi fuggire Brutto idiota Oddio non posso interagire No fermo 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 Ho detto Ma come cazzo faccio Di me sto gioco è troppo Glicciato Come cazzo faccio Oh Mannaggia Ma guarda un po' Adesso invece ti fa trasportare Vero brutto idiota Cercare il corpo Come cazzo faceva Ad avere un'arma Però l'ho recuperato i punti Dopo si ha trasportato Sto mongoloide Ambulanza in viaggio Sono io l'ambulanza Vabbè È andata bene dai Non ha sottettuto È andata bene Yeee Arresta e porta in Porta insospettato In commissione Come faccio a arrestarlo No vabbè Guarda con l'ambulanza Di merda Alla in fondo Oddio devo mettere pure Quando devo girare Vado alla freccia Minchia È bello preciso eh Persona priva di sensi Dove però aspetta Dove Dove È che accetto così a caso eh È solo dopo che accetto Si presenta Ah ok È qua dietro Non devo manco prendere l'ambulanza Persona priva di sensi Minchia Ma guarda un po' Un mio collega Esamino la persona Per controllare Se puoi sapertare In ospedale Intellegisto Usare una borsa Oh La borsa medica Forse era quello Che mi mancava Con l'altro Dove la prende No Ah ecco Borsa medica Arrivo Arrivo Ispezione il paziente Battito assente È morta Ah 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 Ma che cazzo Fa sto coglione Non respira Battito assente Incosciente Battito assente Battito assente Ok bene È morta Allora Rianima Rimuvi la porta superiore Dei vestiti Ah No Oddio Aspetta Ok Aspetta Una Due Tre E quattro E cinque E sei E sette E otto E nove E dieci E un E dodici Cos'è È morto È ancora morto Defibrillatore Ma dove cazzo è il defibrillatore Sta morendo sto coglione Oh mio dio Mi sta per investire Defibrilliamo Defibrilliamo Eeeh Elettro 10G Oddio Che figata Non pensavo fosse così Così vai Dai Dai No Respira Stronza Respira Ma Ma in realtà Un po' di battito C'è no Rimuvi tutto Vabbè Si è morto Ormai Vaffanculo Io qua il mio lavoro L'ho fatto Di così non posso fare Oddio Ma quest'altro invece Catra Anche questo Mi sa che l'ha steccato Per bene Minchina Viva L'ha ucciso Aspetta Respira Aspetta Respira Cosciente Addirittura Battito Trovato E vabbè Sta bene Allora Battito Trovato Ovunque Io in realtà Volevo controllare Questo qua Sulla sinistra Vabbè A quanto pare Dammi la barella Ma no Dai Mi è un gioco Così Glicciato Potete immaginare Cristo Ecco Bloccata qua Dai Non è possibile Però Su Oh merda No ci credo Ma scusa L'ho messa dentro La barella Perché me l'ha messa qua Le gioie di questo gioco Cristo Sono infinite Aspetta Porca merda Come ce lo fico Raccogli Interagis Ma alla sta cazzo Di merda Non ci capisco Senti Vaffanculo No Chiediamo il trasporto Che cazzo ne so Ma aspetta Vi riprendo la mia La mia barella Ciao Questi non posso Non posso trasportarli Non arriva Nessuno Non posso più Trasciare Con la barella Oh mio dio Guardate Non ci credo Non ci credo Magari questa è la mia Vero Aspetta Posso venire con te Amico Allora ragazzi Io spezzo Quello Let's play Però vi sia piaciuto Noi ci vediamo Magari con una seconda parte Distruggete questa di like È un gioco particolare Stupido E glitchato Però Non c'è male Non c'è male Dai Non lo so Ditemi voi ragazzi Ciao a tutti Ciao a tutti Tutti Questa there Oppure Non morese Ciao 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 Ciao